dao mai te pani to bisara. To kumua tabe' tingayo boko'ku, bintin kanan kairingku, tabe' kupadolo lamban, siman kupabunga' mati'. Tabe' langngan te tangngana langi', siman langngan una'na Batara Tua. Tabe' tama te tangngana tondok, siman te ba'ba malepong. Iamo tondok dipomaririnna tallo', dipopalisunna umbuk lan lili'na padang di Toraja Utara, Rantepao pa'gantiananna. Tabe' rokko suleng karara'na, timban tingayo makaraeng. Anggammi to sitoe petokonna te tondok, to sitaranak te mai pebosena te pangleon. To unno'ko'i mellolokna lamba', to unnisungi kurapakna dai-dai, pessareanna tau buda, pentionganan tau kamban, to ma'parenta pa'gantiananna. Makalima'na lako to mangka dipile langsa' maimpun ditonno' bua matasak, la ullopianni te daenan, Bapak Bupati sisola Wakil Bupati tungka sanganna. La mekatabe'na rokko suleng karara'na, timban tingayo makaraeng. Anggammi te mai to sitoe petokonna lembang, to sitaranak inde mai pebosena te pangleon lan lili'na padang di Rantepao, torroan Pekamberan tungka sanganna. Tabe' rokko suleng karara'na, anggammi to sikambi' aluk mellao langi', to sitaranak sangka' lossor ri Batara. Digente' to tang untandai taka', umpatale ambun sukaran alukna Puang dao te kuli'na padang Sandakalua. To tang mekabo'yo'komi kamu unnambo' banne kareba kasalamaran dao te tetuk ka'pa'na lipu sanda kasalle. Ammi digente' lentek maringnganna Puang to tumampa rara'ta. Sa'buran lako kamu Tuang Pandita, sisola sangayo kalamba'na majelis gereja, pastor ke denni ma'dioren, dewan stasi, alim ulama, imam masjid, ustad, sisola mintu' sandarupanna tu pantan bu'tu dio mai pira-pira kapekalukan. La messimanna rokko suleng karara'na, angga to mangka dipile langsa' maimpun ditonno' bua matasak. Iamo la pasambungan pudukna tau buda lako olona to ma'parenta, anggota DPRD ke denni ma'dioren lan lili'na padang di Toraja Utara. Siman rokko suleng karara'na, angga kasalle barinni', la lamba' la kayu anak, sola kalando kaondi, anna sitangnga silolok. La kukua tae'komi kupasalianna rinding, tang denrakomi kupaleko'na manangnga banua. Mintu'komi kupengkatabe'i, silelekomi kupessimanni. La kukua rapa' tallang pakomi diong suleng karara'mi massola nasang. Timmin bulo mapapa' pakomi diong esongan makaraengmi angga mairi'. Kolik seleng pilentekmi, kalili'pi doti langi'mi, allenpi pa'datu-datummi. Belanna inde ria kadanna nene', inde ri ia bisaranna to dolota, iamo kada mangka disedan sarong dao tongkonan layuk to alloangina. Bisara maimpun ditoke' tambane baka dao esongan pa'kalandoan to kulla' mangka tapelendu'. Angku lalangngan ia pole la ma'kada to kumua, ia ke disaile sulei, ke ditiro tuara'i. La diona ada'na rampe matallo, la diona ada'na rampe matampu'. Budamo te mai kada natanan tallang nene' taponene' tatengkai kalo'. Manimpa'mo te mai bisara natoke' tambane baka to dolota ta lenda pasala uma. Anna pourung ia pole napotiramban te mai burana padang. Napoli'pangi te mai lumpa-lumpana pa'panaungan. Ondong piraka la umpabu'tu rammun ma'posanga-sanga dao te kuli'na padang. Makalima'na lako torro tolino. La langnganna' sanglao eran, la endekna' sangbasse pelalan. La urrundunan buloi inde diona kada nene'. Inde diona bisaranna to dolota. To kumua, e kita sangtorayan. Maemokomi tatoe manda'i inde kadanna nene'. Inde bisaranna to dolota. To kumua misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Tonna pakorok londong Pong Kalua' dao botto nasarira. La tontongki' sangkutu banne, la nenne'ki' sangboke amboran, la nenne'ki' sangtendanan la'pa-la'pa lako kita massola nasang. La nenne'ki' sangrodoan tinting lako angga mairi'. La kumombongki' tengko situru', tumampa batakan siolanan, sikamali' dipobalo', siangkaran tapoparaya. La tumengkarandan dipudukku, la kakumbaya karambau lengko dililaku. To kumua anna passakke namora Puang, ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta, tontong la umpatiroiki' lindo masakkena, nenne' la umpi'pikkiki' tanda marendeng, anta tontong masakke mairi', marudinding tikulao. Kurre, kurre, kurre sumanga'na sampa' toding parayanna. Baik, kita beri aplaus yang meriah untuk peserta.